Malɛ, malɛ, malɛ. Cä yɛn diaal ner kɛ malɛ. Ɛn bä yɛ lat ciötdä. Cual ŋäc yɛn ciötdä bɛ bat ba nyɔk mi latdä jɛ ɣän cual ɣän nyɛ dɔa taŋ wi̱i̱. Cual ŋäc nyɛ dɔa taŋ wi̱i̱. Cɛn bä lɛ cop gua̱a̱th kar kä ɣöö yɔw wee te mi jiɛm mi lar ɔ cɛn go̱r ɣöö ba family dɔ̱ mat thi̱n. Ku ŋän kua diɛl kɛ idiot ni. Idiot. Diɛl kɛ idiot and devil. Cä tɛmɛ ci lo̱ny ɣöö bä diɛl kɛ idiot kɛnɛ devil kiɛn kɛɛl. Kä ciɛn diɛl kɛ idiot cuali devil. Diɛl kɛ kɛ Kuoth Nhial. Mi ten cak kua̱r kɛnɛ piny mɛ. Kuoth mi cak nhial kɛnɛ piny. Kɛ ɣöö Kuoth Nhial mi lat ni cuɔ̱ŋdu. La cuŋɛ ji̱ kɛɛl. Cu diɛɛr kɛ ɣöö ben nhial kɛ idea mi ba lo̱o̱ naath. Bi idiot ni ji̱ wä moc kɛ riɛk, di moc riɛk di idiot ni, kä ni̱n ku, ni̱n tɛɛkä du wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, cikɛ jäl kɛ kɛ. Min bia ŋa̱c, ni̱n tɛɛkä ran wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ, cikɛ jäl kɛ ran. Ila kɛt kɛ pan ɣän kɔn dhol yɔal kan both dan. La kɛt ni ɛn diit dee kɛt pa̱ny mi ŋän pan ɣän. But ŋän dee tuar. Ta̱a̱ jɔw mi gɔaa ci Kuoth ŋä ka̱m tuar tu. Ɛ giep mi cɛ ka̱m ŋä la tuar rɛy duël, but cɛn anaŋ kä media. Bä nyi kä kɛt duël wan baŋ mɛ kä pi̱thin. Cɛn go̱r bä wä raar kɛ ko̱ mi ci na wä kɛt raar kuɛth yɛ na. Imɛ kɛtdɛ ɛ ɣöö ca päl ɛ cɔwdɛ. Mɛ wëë kɛtdɛ. Ɛ ɣöö ɣa̱c yo̱ cɛ yɔ̱ŋ. No. Don't say that. Nɛy tin ket kän kɛ yɔ̱ŋ. Kä nɛy tin ket. Ci nɛy ti ca lo̱o̱ cɔwkiɛn. Te kɔn kɛ panan ti ŋäc yɛn tekɛ ciɛnikiɛn. Nyuur kɛ ciɛnikiɛn. Kan kɛ lo̱k cɔwkiɛn. Kä kɛ panan itu. They are still kukɛ sing tu. Kɛ dit. Kan kɛ lo̱k. La yɛn ben tar kɛn nɛy ti ca ba̱ny piny cɔwkiɛn. Tha̱a̱ŋ na dɔ̱ŋ lo̱k kɛ ni cɔwkiɛn bɛ kɛ tet. Who know that? Ciaŋ ram a la lo̱k ni cɔwdä ŋän. Kɛ cɛ ŋä ŋɔ̱ŋ ciandɛ kɛ cien luäŋ kɛ mi kuay andɛl. Cä twive kɛ run da̱ŋ wäl diɔ̱k. Ɛ ɣöö dee luäŋ kɛ andɛl raan cɛ nyan mi cɛ nyan ɛ idiot biɛ lɛl di bi kuɛ̈r raar bi kick out bɛ wä kä min go̱o̱rɛ. Ca wen ɛn ɛ ji̱n idea du ci ben nhial kɛ jɛ cu jɛ päl tëë ram bi wä jiök i̱ kui̱ ŋɔak ɛ ci yɔ̱ŋ. Who care mi ci yɔ̱ŋ kä mɛ bun a yɔ̱ŋ kɛ kɔaŋɛ. Wut i̱ cɔal i̱ Gatwecdɛŋ la te kööbä cɛ na jiök wuu tëë nɛy di kuak kɛ yɔ̱ŋ, yɔ̱ŋ, yɔ̱ŋ ni kɛ yio̱o̱kiɛn. Kä kɔn nɛy di ci Kuoth nɛy kulɛ yɔ̱ŋ baaŋ. Riet ɛmɔ cia dee ca tëëkɛ nɛy ti dee la lat ni ti gɔw ba wec cikɛ yɔ̱ŋ. Kä kuak kɛ yɔ̱ŋ kɛ kɔaŋ kä mɛ te nɛy di kuak kɛ jɛ kɛ kɔaŋdiɛn. Ɛ wuk kɛɛr kɛ yɔ̱ŋ kɔn. Bia la nɛn ni yɔ̱ŋ ti ruac. Cia yɔ̱ŋ ti kɔn tin yɔ̱ŋ kɛ kɔaŋ ala cɔw ci yɛn ka nɛn. Tin ci rɔ nyaŋ kɛ cɔw ci yɛn kɛ la nɛn bia wä nɛn nɛy ti ci yɔ̱ŋ ti läni yɛ thuɔ̱k. Nɛy ti läni yɛ thuɔ̱k ti ci yɔ̱ŋ kɛ lat thukɛ. Nɛy ti ci yɔ̱ŋ kɛ ɣöö ket kɛ yɛ di̱i̱t luaak Kuɔth. Nɛy ti ci yɔ̱ŋ kɛ ɣöö ba dee bɔl joc ɛ kɛn kɛ ɣöö ba Kuoth Nhial col piny. Kueth yɛn kɛ ɛ ci kɛn yɔ̱ŋ. Nɛy ti yɔ̱ŋ kɛ ɣöö nɛ rɔm kɛn gaat kärɔɔdiɛn kueth yɛn kɛ. Jɛ nɛn min bɛ ŋä topic point jɛ nɛn. You get the point kä ŋä jɛ mɛn. Yɛn idiot bä diɛl kɛ yɛ, yɛn idiot ti kɔn kɔk yɛn a kɛ mi̱eth kuän. Kɔk yɛn nyier South Sudan kɛ kuän, nyier ri gɔw ti ca poth. Nyier ri gɔw ti beautiful. Mun mi gɔaa mi beautiful. Wuni kɛ ti idiot ni. Kɛ idiot kɛn diaal. Ɛŋu la wut kɛl la län mi jiääk rɛydiɛn? Kä ci kɛn bi jiääk i̱ mɛ lätdi jiääk mi cikɛ idiot kɛn diaal kɛ idiot. You two girl, not be blind. Open your eye. Who kill your auntie is man. Who kill your mother is man. Kä ŋu näk kɛn kɛ, näk kɛn auntie ni kɔn kɛ ɣöö auntie ni kɔn. Cikɛ cɔcdiɛn choose go̱rani own boyfriend mi cɛ mɛk ɛ jɛn. Kɛ ta̱a̱ cɛ guic bikɛ rɔ liŋ kɛ jɛ. Pen yɛn a boyfriend kiɛn ya idiot. Ciɛ na pen boyfriend kiɛn idiot. Ci na wä kä gua̱ndi̱n ti ca ga̱r ti kɔn ci yɔ̱ŋ ti ca wi̱diɛn tem kɛ nyin yɔ̱ŋ kɔn. Ci na ben humiliate. Dap kɛ ni na gaat kɛ pɛth kɛ pɛth kɛ pɛth kɛ ɣöö i̱ bɛ ŋa̱l wä kä ler kɔn te wi̱c ca ti yiër cream ti kui̱ yiër cream ani gua. Topic jɛ nɛn yɛn nyier South Sudan cia jɛ allow ɣöö nɛnɛ wut kɛl idiot kɛl i̱ bɛ tekɛ idiot ni da̱a̱m bärɔw cia jɛ allow nɔmɔ. A devil plan, idiot plan. I don't like it. I don't care what devil say. Devil bɛ te piny cok ni kä ta̱a̱ wi̱i̱dɛ ba dɔny kä piny. In the name of Jesus. Thilɛ devil, thilɛ luaŋ, devil cɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ni ɛn cak. Ɛ idiot. Wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ cak ɛ Kuoth Nhial. Kuoth Nhial ɛn kä raan ɛmɛ nɛn ɛ jɛn cak wi̱c muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱ndɛ. Mɛn ci kuäärä bi thuuk ɛmɛni guut ɣɔaa. Kuoth Nhial in ci kuäärä bi thuɔ̱k ɛmɛ guut ɣɔaa. Believe me, my friend. Kuoth Nhial ɛmɛ mɛ ci nhial cak kɛn piny jɛn kuäärä ca jɛ guäl ram mi dɔ̱diɛn. Ciɛ kuäärä guäl raan. Ɛ kuäär mi cak nɛy diaal ɛ kään teekä. Ɛ jɛn cak idiot ɛ cɔal i̱ devil kä jɛn cak idiot ɛ cɔal i̱ wutdä. Idiot ni ti cakɛ cak kɛ ɣöö cikɛ idiot ni ti cak kɛ nɛɛm i̱ ba nɛy ti kɔ̱ŋ ben, ba nɛy ti kɔ̱ŋ ben humiliate kɛn. Kɛ idiot ni ti ca cak cärä kɛ ji̱ ji̱n idiot ɛ dɔ̱ŋ mɔ. How come bi idiot bɛ idiot ɛ dɔ̱ŋ cɛŋ jiäk? Ɛŋu cɛŋ idiot ni na jiäk kä nɛy diaal kä kula idiot too. Ɛn idiot ɛ ji̱n idiot. We are idiot. But which idiot had good ideas? We need the idiot mi tekɛ good ideas. Ci nɛ idiot mi tekɛ idiot idea ci nɛ go̱o̱r. Ugly ni. Mi ji̱n ugly ci rɔɔdu jiäk cɔw wala ji̱n mi gɔaa mi wic wic mi thil ciek. Ma bɛl i̱ cie muɔɔt i̱ ci dap ala ji̱n ugly. Cu bɛl cu nyiet nuɔ̱ɔ̱ri diaal muc kɛ riɛk. Ji̱n ugly ni ti ca dap tha tay ni ti thil wuɔth. Ku yɛ la ga̱y tin yɛn gɔm gɔm lɔm kɛ ni yɛ kɛ ta. Bi yɛn nyier tin thuɔ̱k tin ca puth. Ti ca puth ɛ Kuoth Nhial ni jia̱a̱cni manikiɛn nyier kɔn la dap kɛ. Nyier tin ca dap cie ci manikiɛn kɛn gua̱nikiɛn cie cikɛ Kuoth Nhial cie cikɛ jɛ dia̱ŋ kuäl liɛth. Kɛ ɣöö ca kɛ blessing ni kä kar gankiɛn. Blessing ɛmɔ cikɛ jɛ kɛn nyier tɔ. Mi nɛɛni nyam mi gɔaa mi ca dap ɛ gɔaa. Yes. Even a heart is sweet too. Believe me, sister. Mi ji̱n nyam idiot mi ka̱n dap ɛ gɔaa man kɛnɛ gua̱n ɛ ka̱n ji̱ dap ɛ gɔaa ka̱n ci ɛ mɔr bless. Cu na bɛl kä cu na moc riɛk, cu nɛy diaal moc kɛ riɛk. Cu nyier diaal cukɛ moc kɛ riɛk kä South Sudan mi ji̱n idiot mi ugly. But mi ji̱n beautiful girl ɛŋu kuɛn kɛ ji̱ wun te ciek? How come kä mi ji̱n nyam beautiful ɛŋu kuɛn kɛ ji̱ wun te män bärɔw ji̱n idiot? Ji̱n mi go̱o̱r ni kuän. Jiökni kɛ go̱o̱r kuän ba i̱ moc kɛ kuän. Mäni kɔn bi nɛy pay kɛ kui̱du kɛ mi nak kɛ ji̱ buɔth. Kɔn nyiee muɔɔr den ji̱ luäk kɛ yɔw. Dir mith. Den i̱ mi̱eth mi go̱o̱r ni yɔw kua̱r nyam ɔ ci idiot mɔ, idiot idea ni bit. Please contact me. I will deal with you with food. I will pay your food. Mi go̱o̱r ni food bä, your food bä pay, bä pay. Sorry, bä your food bä pay. I will work to your food if you need food. If you need money, we will work to give you a money. Please don't allow this devil culture. South Sudan mɛ cɛ dak ɔ mɛ dan mɛ ci Kuoth Nhial a lar ba bɛɛr a cuŋ wi̱i̱ pa̱a̱ŋ. Cia panani diaal jakä cikɛ tuarɛ ci läkiɛn. Cikɛ tuarɛ ci ruɛykiɛn kööt. Cikɛ tuarɛ ci wäŋkiɛn käny raar kɛ ɣöö nɛnɛ go̱o̱rkɛn ɔ bikɛ Kuoth Nhial thiec kɛ jɔw. Kɛ ɣöö panan lätdɛ kɛɛl kɛ Kuoth Nhial. Panan mi lät kɛɛl kɛ Kuoth Nhial. Moc Kuoth ɛ kɛ nin nɛɛnɛ mi bäär cärä kɛ gök. Yɛn ku ɛ nɛnɛ ikɛn nɛnɛ ikɛn nɛ ti ikɛ men of God igo̱o̱r kɛ ni män. Wuu. Yes, bikɛ män dhil go̱o̱r kɛ ɣöö ci Kuoth Nhial kɛ moc power. Kuoth Nhial mi cɛ i̱ ka̱m power ɛ mäni mi ca dee luäŋ kɛ lätni raan la jɛ lätdi. Believe me. Kuoth Nhial mi cɛ power ɛ cɛ jɛ ka̱m ji̱. Mi ca dee luäŋ a raan mi gäi na la jɛ lätdi ji̱ ram mɔ. Ŋa̱ jɛ. Ji̱n mi ca ji̱ ka̱m power ɛ Kuoth cu dual kɛ ɣöö bi mi naan ci Kuoth ji̱ ka̱m power kɛ jɛ bi jɛ lat cu dual ciek kɛ juna. Ŋiɛɛny ni cɛ ni kɛ David. Ŋiɛɛny ni cɛ ni kɛ Musa. Ŋiɛɛny ni cɛ ni kɛ Abraham. Ŋiɛɛny ni cɛ ni kɛ nɛy ti kɔ̱ŋ tin göök Kuɔth tin gɔw tin ciɛ kɛ John. Ciɛ kɛ Peter. Mëë ca bok kɛ pääm mi kɛ ɣöö cɛ lar Jesus cɛ rɔ jiɛ cakɔ jɛ nɛn kä kuäär amäni cäŋ kɛ. Kä Kuoth Nhial ɛ tëëkɛ buɔ̱m mi di̱i̱t kä Mɛɛrɛ cɛ Jesus dhil daapɛ puc kɛ yiëë Kuɔth ca jɛ daapɛ wut. Yes. Kä ŋɛ̈ny ni cä ni kɛ Michael. Min ci devil yuɔr piny ni nhial cɛ yuɔr wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n kɛ ɣöö ɛ jääk mi tɛɛr ko̱r Kuɔth Nhial kɛ thuɔ̱k. I will deal with idiot ɛmɔ ci nɔmɔ nöŋ kɔn rɔm nɛy gaat kä Western world guamɛ gaat dhieec ɛ wä nhiam tɛmɛ kä gaat da̱ŋ wäl ɛ bä piny rɔm nɛy kɛn tɛmɛ kɔn män. Do you think tëë lät ti gɔw ti lät nɛy kɛ? Ɛ bi nyuur kä muktäp ciekɛ nyaran. Kɛ kɔn caŋ kä nɛy gua̱a̱mɛ ɛ la kuany. Slavery ni. Kuanɛ slavery thilɛ ji̱ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Yɔ̱ŋ ni ji̱n gua̱a̱ la̱t kɛ ɣöö kua ji̱ yɔ̱ŋ ba nyuɔ̱th ji̱ ɣöö mi ciɛ ji̱n idiot. Ɛŋu bi bä lät gua̱a̱mɛ kɛ nɛy kɛɛl. Kä te yɛn kɛ your own land, ɛŋu cia wä thi̱n ni land dun bia wä lät. Kɔn la̱t kɛ jɛ nɛy gua̱a̱ la̱t ɛ gaat wei. Mi ji̱n gat wei bɛ ji̱ jiöp bi lät bä nyuur bä lɔ̱ŋ. Te ni wi̱i̱ la̱t. Mi nhɔk yɛ kiɛ lo̱k yɛ bi wä te lät, bi te lät wi̱i̱ wä nyuur bikɛ gaak ɛ ji̱. Ba ji̱ jiök i̱ dhɔra. Ɛŋu bi ben go̱o̱r dhɔra mi lo̱k bi nɛ ji̱ la̱t ma wä dhɔrun mi ti kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ thi̱n thilɛ ji̱ cuɔ̱ɔ̱ŋ. Wi̱i̱ wee kä wi̱i̱ kä kuääriɛn bä wä jiök ni ji̱ yes. Yes. They don't do wrong, they do reality. It's exactly kɛ kua̱rku. Yes. Bi accept bi wä ni wi̱i̱ wä lo̱k ba ituk. Yes, bikɛ lɔ̱ŋ, bikɛ maath kɛ tap, kä bikɛ maath kɛ pi̱w, kä bikɛ mi̱th kɛ kuän, bi te lät idiot. Kä ɣöö bi gaat ku rɔm ti ca lo̱k kɛ gua̱ndiɛn. Kɛ nyam idiot mi tha̱t tay mi thil wuɔth. Mi ci rɔ kuɔ̱k wut mi te ciɛk kɛ ɣöö cɛ cɔw cɛ rɔ jiäk the whole man mi la jɛn la whole rɛ. Bɛ ben ɛ ɣöö bɛ ben bɛ ciek te cäŋ destroy kɛnɛ gaatkɛ. Bɛ ciek te cäŋ ben destroy. Ba ciek te cäŋ lo̱k kɛ devil. Mi tha̱t tay mi di idiot mi ciek ɛ buliak nhiamdɛ mi ci yiër ɛ bat bat kɛ kirim mi kui̱ yiër kirim. Ba man gan bɛ lo̱k kɛ jɛ idiot. Ɛn idiot ɛmɔ yɔ bɛ cieŋ wä däk bɛ juey wä nööŋ kol tɔ̱cɛ kɛ wun ti kɔ̱ŋ raar. Kɛ yio̱w kɛ ɣöö gua̱n di̱t ɛmɛ ca lua̱ndɛ guath ɛ ciɛk ni wal ya dap gaat da̱ŋ diaal ɛ ti cuɔp kɛ wäl ti cɛ wee cuat. Ca lua̱ndɛ guath cɛ thilɛ mi jäk ɛ thi̱n wëë gɔaa mi wee ruac. Ko̱n jɛn ɛ duany duɔ̱ɔ̱t ɛ ri̱c ciek in te gaat ɛ jut. Cɛ go̱o̱rɛ cɔw mi bi jɛ riäŋ, mi bi jɛ riäŋ tamam, but cɛ bi jɛ kɛ wut. Cɛ tɔ̱ɔ̱c kɛ ciekdɛ ni wän tekɛ gaat diaal ti ca dap cɛ nyuään. Kuɛ luäŋni mi lɛl ni yɛ kɛ kɛɛl ci kɛn nhɔk nyit ti kɔn ci dɔŋ nyuudä duk juudä. Go̱o̱rɛ ɣöö biɛ tuɔk cä ni kɛ ta̱a̱ la tuɔk ciek dueedan ni ricdɛ. Kä ci puɔ̱nydu nyuään. Ɛ jɛn dee yɛn idiot mɔ, idiot idea allow devil plan. Devil plan ci thɔɔk thokdan däk. Devil plan dee yɛn agree yɛn nyin wärä. Cuc nɛy kɛ rom gan dɔɔr guam ti ci gua̱nikiɛn yɔ̱ŋ kɛ devil. Cɛ kɛ yɔ̱ŋ lumän. How come dee yɛn allow ɛ bi idiot kɛɛl tekɛ idiot ni da̱ŋ bärɔw? Who accept that? And who sign that? We don't. A bɛ nyɛn wä ti ci gɔ̱a̱r tin ci ben kä Western world mi ci ji̱ kɛ ji̱thkiɛn ɣöö ti tɛɛ ŋi̱th. Ti ci cär kɛn kɛ ɣɔk kɛn kuän. No, cär kɛ kɛ piɔw cɛr. Ji̱ Western world cär kɛ kɛ piɔw cɛr, piɔw cɛr gankiɛn kɛ ɣöö ji̱ raan mi ci ciɛ gua̱a̱c canɛ cop ɛ tɛɛ ci time dan cɛ kuɛ̈ɛ̈. Believe me, mi ci cop kä run ti 30. Ci duɔth ni ji̱n kɛ run ti 60 rɛy tɛɛkädu kiɛ ci duɔth kɛ run ti 80. Mi ci tëkdu di̱t ɛlɔ̱ŋ ca ji̱ bless. Kä ci run ti 30 cikɛ thuk. Ŋäcni ci duɔth kɛ run ti 60 kiɛ ci duɔth kɛ run ti 80. Okay. Kɛ run ti 80 ɛ ti. Do you think wä nɛnɛ bi luaŋdu bɛ ŋot kɛ ta̱a̱ thi̱n bi buɔ̱m bi ŋot kɛ ma tɔ̱ ji̱ kɛ wuni bi yio̱w nööŋ thi̱n? Kiɛ bi ŋot kɛ ma tɔ̱ ji̱ kɛ wut i̱ jɛn cɛ i̱ bi päl ɔ. Kɛ wun tɔ̱ go̱r kɛn tɔ̱ cɛ lɔcdiɛn dɔ̱r. Ci kɛn cieŋ mi lar wä nɛnɛ a kɔn däni development ci kɛn nhɔk. Ci kɛn cieŋ mi te ma̱a̱ny ci kɛn go̱r ba̱ny kɛn piny nhɔk kɛn idiot ni. Tin la rɔ̱c ni kɛn kɛ thärkiɛn piny tin kɔn tin kuɛtkɛ bɛ lar wä yes you are, I'm okay. Ooh, I'm okay what? Ji̱n ba ji̱ näk ram mi cie ji̱ mi jäl cok rɛw mi ci Kuoth cak cän kɛ ji̱. No. Ji̱n nyam mɔ ci idea lɛrä mɔ ci accept bi nɛy dieel kɛ ji̱. As a nyin Nuɔr bi nɛy ji̱ ciol way ni kɔ te ca näk kɛ duey kɛ pen kɛ boyfriend ni kiɛn. Bi nɛy ji̱ ciol Kuoth maar kɔ tin ca näk kɛ pen kɛ kɛ cuɔ̱ɔ̱ŋdiɛn. Bi nɛy ji̱ ciol Kuoth mandɔɔni kɔ tin ca mislead kɛ ɣöö kän Kuoth kɛ nyuɔ̱th ɣöö bikɛ pɛl. Kɛ wun ti te la kua accept ni idea ni kiɛn kɛ idiot ni tɔ ti thil idea ni ti gɔw. Ɛŋu ca mi ci South Sudan mi cɛ tekɛ män ti ŋuan. Yes, a blessing. Män kɛ bless kɔn män kɛ rɔm gaat wuni ciol kɛ ni kɛ ciol kɛ kɛ family ni ti thil mi lat kɛ thi̱n kɛ idiot. Kɛ idiot. But my father ci idiot. Wut ɛ dɔ̱ŋ ɛ gɔaa mɔ ci idiot, but idiot ni tin päl gual kiɛn. Kɛ idiot. Na diel kɛ kɛ idiot ni. Yɛn ti la dual tin buɔy tin nyier la tɔ̱w rɔ̱diɛn. In ɛn bä puɔy i̱ ba ŋä lo̱k. Ɛŋu nhɔk ni cɔw ɔ ba ji̱ nhɔk cɔw. Ŋu ci lä ni your own business.